Hola chicos, bienvenidos a Hello Mafi. Hoy les vamos a enseñar a hacer un slime con Mariel. Bueno, los ingredientes son plasticola, témperas o pintura porque es opcional, Ariel, jabón líquido Ariel y agua. Agua, sí, recipientes donde hacer nuestra mezcla, algo para revolver. Bueno, empecemos. Y así queda así. Bueno, lo primero que hay que hacer es echar la plasticola en el recipiente. Esperen, que se le tapo. Ay, no puedo. Cada una va a ganar su color. El mío es negro. El mío es rojo. El mío es amarillo. Y yo empecé a poner plasticola. Yo me voy a poner cuantas yo quiero. No, nada. No te estaba. Ay, sí, es verdad. Vamos a poner cuando vos quieras. Pero no tanto. Dale. Listo, ahora hay que poner nuestro colorante. ¿Cuánto? Y no sé, depende. Si quieren muy fuerte, ponen. Ah, no lo puedo abrir, ¿no? Ahora te lo abro. Hay que batirlo. Ahí vamos a abrir de ello. Ya lo que se Ahí tenemos. Sí, anda. Espera. Ahí o más. ¿Más? Ahora hay que remover. Revolver. Hasta que quede el color que queramos. Le pusimos poca plasticola. Bueno. Ahora llega el momento de la verdad, que es el Ariel. Ah, pero queda todo acá. No. Bueno, ahora hay que mezclar y ven, mira, ya se va haciendo mis manos. Dale. Ay, el mío creo que le puse demasiado. Quedó muy duro. Y no vale así. Queda feo. Ay, no. El mío lo pusiste mucho. Revuelve un poquito más. ¿Ven? Bueno, ella ya lo hizo. A ver cómo quedó el suyo. Quedó bien padre. Ay, qué lindo. Sí. Digo el mío. Bueno, ay. ¿Y ahora? Ahora a ver, hay que ya empezar con las manos, aunque esté pegajoso. ¡Ah, ya! El bebé le pegó. Es mi hermanito. Ay, me pegó a mí también. Como si ven. Ahí está, ¿ven? Sigue pega. Si se pone pegajoso. Ahí ven. No hay que poner la boca. Miren. Ven cómo queda el mío. Un poquito, pero bueno, lo que hay. Después de hacer todo para que no quede tan duro, le ponen agua. Un chorrito. Hay que revolverlo hasta que se disuelva con el agua. Saltó. ¿Saltó? Ahora hay que agarrarlo, aunque no esté disuelto. Y ahora se va a poner más chicloso. ¿Ven? Queda más chicloso y se estira más que antes.
Miren, chicos. Queda Uy, así. se me rompió. ¿Qué cosa? Como acá, chicos. Debe mostrar tu slime. Como este. Sí. Pero este no está tan chicloso. Mi chicle. Y el mío es rosa. Bueno, esto ha sido por hoy, así que chao. ¡Chao!